Kua kitea he tūpāpaku e ngā pirihimana o Ingarangi, ā, hei tā rātou, tērā pea koia tēnei ko te tūpāpaku o te uri o Aotearoa nei kua whārā e ngaro ana, arā te tūpāpaku o Joseph Day. I kitea te tūpāpaku nei i te awa o Avon i te whaitua o Bristol i Ingarangi, engari kāre anō rātou ngā pirihimana nei kia kī ōkawa mai nō Day taua tūpāpaku. Kua whakamōhiotia atu te whānau me ngā hoa o Day, Engari i tēnei wā nei kei te haere tonu ngā whakatewhatewhatanga a ngā pirihimana. Nō te pō o te Rāhoroi te kitenga mutunga o Day e 31 ngā tau.